bakethirwa bakari nthi aa together with the family, waheshimiwa wetu wote, the elected leaders, the elected leaders, the elected leaders, the elected leaders bakaithirwa bai aa. All the elected leaders batongeretwe ni our speaker, MCAs, the MP, bonthe bakethirwa bari aa. Atongeria baria bangi bonthe bakununkia na bakwona yaka bomba kuoya 2027, kinya bo bakethirwa bai aa, na Mwathani atutharima. Muntu nari ara abatere kwithirwa ari na tenti ii ya kanisa, bwana nani, naomba we clear. Kanisa we clear, ukwona antu baria bekirite nguo cia white iba baingi. Ndaromba muthinjiri uria wikirite kola, etetene kia mbere ara mauta ii atijwe. Lakini bau bangi bonthe bari au, please, kwa heshima kubwa, ndiburomba na itio, tujaze huku, tujaze huku. Kuyo kwakinya, please, inkuromba. Ntikwona ina ushers betu bare the protocol team, ira yututethia kubanga tent. Kanisa yeya, utire ukethira mwana, muntu uria ukuringa mbandi ira ari aromia au, nawe ukari nthi, mantu jau jakathuka. Na kwina iti ubati. Na kwina iti. Bwana Kiroria, nkwa ua kwina Mboten, kwina inya Meru Press Club, kwina inya Imenti Press Club, kwina Destiny Shapers, kwina inya The High, kwina Meru Ndiri, kwina Mewas, kwina Mwiti Kathara, kwina Mheshimiwa Mporo wa Buri, kwina Itonga, kwina Imanyara Mugambi. Ai. Antu baria baratusupportete, ibo nkweta. Waigua ntagweta utari list-ine. Murume, ndare o murume. Kwina Kanyuithia Mutunga. Kwina John Paul. Kwina Mama Kailemia. Mheshimiwa Kindiki. Kwina Felicity Biriri. Kwina Mheshimiwa Kajuju Florence. Speaker Ayubu Bundi. Kwina Ngavana Mutuma Ntwethingia. Mheshimiwa. Kwina Mheshimiwa ura wiyite wa Imenti Central witwa Ayubu Bundi. Kwina MCAs ba Meru batongeretwe ni speaker wa uringi. Mwandikani wa Kwina Mwiti Kathara, kwina Itonga, kwina Doctor Mbijiwe. Kwina, ka nkweta antu nkibera iboya nontu bwa mantu jaria bathithitie. Thank you. Muntu uyu wa sound uria mantu jatuthithiritie tutiumba kueleza. Twina mawira. Antu ba Meru Press Club bararetete mbeca ititalika. Yes. All the media people, we really appreciate you. Thank you. Itukua iboya Mwathani urorie uru urokaratia antu bawe. Ete na mbere na ubutharima na ubukiria. Uria weja na twari na twiji. Kwina mwini ungi uri kuo? Ii, aini beje, mwini uria ureja na rwimbo ara tafadhali neje, aja na barega mpeja ndi mwini. Alafu gintu kingi ruti. Yes. Bari kwira utege kamera ibakwenda ukwona barigwa no enji buthongi muno. Asante sana antu betu ba Meru. You can watch us live from Meru TV. Meru TV, There FM. Yes. Itupeperusha mantu yau live. Na muntu witwa Mwenda Nchamba araritite kamemene kaya ka There FM na Meru TV kuuma mwaka ya 2016. Yes. Iria anjiririe kurita ngui kuu. Ii. Na mwaka ya 2019, 2020, Mwenda Nchamba araritana kwaragia kamemene tukirita ngui no kiri rumuri rwa rukiri. Ii. Every day from Monday to Friday. Itukwira Mboten Media Limited, i company kana we? Company inene. Ibweya na Mwathani abutharime. Kenya na nyao Kenya. CEO aria Bwana Mithika. Yes. And even the team leader aria. Inkwona Bishop Gitari. Bishop Gitari. Kuma rutere rwa Igembe. Uu nwe tuthetwe nwe kamemene rukiri Sunday. Ni Mwenda Nchamba every morning. Karibu sana Bishop. Bishop, gwiti kiu kia mbere waure. Ii. Nokio kiaku. Akiuria. Wau. Kiuria Mheshimiwa Karuti. Mburia. Bishop atengiamba gwikua thanine kaga fastite narua. Ari na arume githandra. Oh. Naigwe nara. Ehe. Twone Bishop ita Mugembene ara inera ya ageni. Ara muntu ugwitwa kana ndari. Asante. Yes, karibuni sana Bishop. Na bwana Kiroria, yes, ndiona Frank yake no kulea ko no ekirite kanyumera ka protocol na aca. Ehe. Ntikwona timu iria ingi ira nguo iu ina iri. Ekweneria Kang'ombe. Ntikumenya ari eneria Kang'ombe, yes, kwina inya Kang'ombe kangi. Oh, oh, murembo. Na kuorganize au mbere kidogo kidogo, inkwona Faris ari ara. Karuti no ndigari uregete kwona mwari umutune uria kabutega bau. Twiyire nwe na ngari imwe. Utege ingi. Ibwega sana. Ndingaringira ni rweni nontu bwa Alafu, ibwega sana, antu ba Kiagu. Asante, inku appreciate cukuru ya Mukiria Technical Institute, TTI. Inku appreciate antu ba Destiny Shapers. Thank you. Itukua Nkabonde TTI, ibwega principal are ya ara ntuku cionthe. Thank you. Itukwira staff ya county ya Meru ibwega, bathithitie mantu ya manene. Asante. Itukwira Meru Assembly ibwega nontu bwa mantu jara bathithitie. Na antu ba Kiagu ibwega nontu bwa utuciarira nchamba igwitwa Mwenda. Na Murungu amwike ara kura. Na bariuga urikia kuuga ibwega iu cionthe ugacoka ukagua na kiroria. Na inya kiroria nwe na atharimwe. Ewe. Abo kangweta ndakua bwana. Ari. Arafu. No wetorua ari. Eh? Ari nte na haraka. Asante. Tugakarakara rungu rwa Pea mwingine nafasi. Okay, mwini uria ungi uria unejange tafadhali, kambine. Mbine? Unde mwini bwana nditetera kona ndini la mururi. Okay, bwega sana, antu betu itwitite bubwega. DJ, ibikira rwakwa au. Urenda ruriku? Ringa rukwenda bwana. Ringa rukwenda. Ibwega nkaruringa, ona nditia ndwikiara, rwino ingi ikinwa. Okay, ibwega, kwina Mheshimiwa Gashikiri. Mheshimiwa Gashikiri nderwa ariria, Ken Marete. Ken Marete nuria warombaga giti kia MCA ntura iji. Ekwendegua Mheshimiwa Gashikiri aja. Okay, asante sana. Kinyua ngwitikia wina atongeria bau bangi nau, bwega sana Mheshimiwa Gashikiri. Anderwa gukinya. Na ibwega. Ntomo ciaku ciakinyira Mheshimiwa Gashikiri. Turugira aria ukarathaga gwatunda, na wanda gukaura, na wandika gukaara. Antu ba Kiagu itwitite bwega, ancokerie kubwira atiri, ndibwira atiri, atwibange nandi nontu ona kanisa eja tutiumba kwibanga. Ndenda utege. Karibu sana, uyu nuria wari county secretary wa Meru, Mheshimiwa Kimathi Amondi Mbaya Julius Chau Chonthe. Makofi kwa mheshimiwa. Asante sana na Mheshimiwa Ken, bwega sana. Karibuni sana. Antu betu ndenda kubwira atiri, aya, ningi bumbira, antu betu ndibwira atiri, atwibange tutikeje kubangwa tiu. Ukenda ukara bwega nthiguru netikairia kubangwa, kwibanga. Waria kwibanga uthacia kubangwa, no ubangwa Nchuguma, no ubangwa Rucio, no ubangwa Kinyinga. Kinyinga mucana kiramana na bagita kilacio. Meo ndi Mutigania, ndi Mwimenti, ndi Mwikamba, indi gwetu guciarwa ikia mutiku. Asante, wewe bwana Kiroria. Inkuua itu atweni mutongeria wetu aria aretawa MCA Mang'a. Tura na aromia ara. MCA. Mang'a. Asante sana Mheshimiwa Mang'a, karibu sana. Thank you. Okay, atukwibanga Mheshimiwa Karuti. Atukwibangaga, ankwenda kubarikania kairi ukeja kwithirwa uri tentine iji, na uti mwini, na uti mwanahabari, twitaitire. Alafu tenti iria ingi tugire ni kilaji, antu baria betu, na iti bia mbere aria kwi kwaya ijite, na kwaya iu ijite ikeja na irauni. Kwou nandi ti lazima were nchugu ya kirauni getere nchate u. Kang'ombe uju ari o kanisa iu. Atega ntuku imwe, aigua no ucio wa iborisi gwita kanisene, ona bena irauni aura, na ndeta ACK. Kanisa iu itienda, ibwega, gatukuuga ara no kanisa ijite, na family ikeja, ara antu bara ba family ba ndene. Over to you, Atiri, Mister asante. Karuti. Bwana Faris, ndirenda woye bishop, yani umwendi ugonete kiu kia mwisho kiria kinjirera, kenda na mathabau yara yarukue na bara bautongeria kiungwana. Namba unsewe, kenda kamitiga. Mbandi, kenda, namba unsewe. Kenda mbandi ni area au. Inkwenda kwira cukuru yetu ya Mount Kenya University ibwega nontu bwa support ira batwete. Karumo Technical inkua ibwega nontu bwa mantu jara batuthithiritie as the family ya Mwenda Nchamba and as the Mbonten family. Itukua ibwega, ibwega, ibwega mono. Twitite wou, itukwenda kuwa ibwega kiri Deputy President wetu wa the Republic of Kenya, Bwana Professor Kithure Kindiki. Yes. Ibwega nontu bwa mbeca ciaku imbingi piu, 300,000 iria uratutumire nontu bwa kuboreria family ya Mwenda Nchamba. Ringirei Professor rwi kinya ewa nawe ari uthina. Mwathani amutharime Professor wetu Kindiki. Mugambi Manyara, ewa nawe ari na inkumia neyite, Mwathani amutharime. Kwina Mwiti Kathara, Mwathani amutharime, ewa nawe ari. Kwina Kiogora, Ngai urotharima akutharime. Kwina Kathuri Muronge, Murungu amutharime, ewa nawe ari. We are all our political leaders. Kwi antu twakija tubaete, lakini nuija tukwenda ubwira antu bara batwitigite antu betu. To mwanka bwibwe bara babwitigite. To mwanka bwibwe bara bakamatite murio uyu. Ti bwega tuba appreciate. Mwathani abo na abeke mantu ameya. Nandi ankwire Kiroria. Nukari na mwini na atira ina. Nukwona antu bau beyite bakinya bau bai na mbandi. Na bau bena mbandi. Utitigirua kwina ringi. Yes. Na kiroria antu bau bati ni, ndomba gwitinya mwiri yuyite wikwa. Ndiuga atiri kiroria. Frank, where are you? Nditira antu ba tenti ne batambelewa Kimiru giki embe bweya. Bere ibete na tenti iri na. Tenti iu ni ya kanisa. Wora utiumba ukara nthi itine kiria kia captain. Ura wiyite kuongoza ibanda, no bu utimenya ukara nthi itine kia band ira yiyite. Kwa heshima kubwa, tuwape nafasi. Please. Please, please. Karuti, karibu sana. Karibu sana, karibu sana Kigunda, Raibuta, karibu sana saa. Thank you. Karibu sana wakili. Ui ndiuga atiri, netijo kinene, ka Kimiru ki yakwa gikumembe gikuuma. Ndikwira itibia antu Mwirigi Nkanda, ibwega tutethie ou, Olelia, olelia mbandi ira yina antu zaidi ya 60. Iti biu bitiere au. Ikoni ya tenti ucio ijiri ciabirwe cionthe. Ibia kanisa. Yes. Na Reverend wikirite kola, nkwirire wite mbere ara Reverend. Wote bati kuria nyuma nau Reverend. Oi, we uturikirira njara, itara ukwina bishop. Ukwina bishop ara, Madam Reverend, please. Pale karibu na bishop. Kaa hapo bishop wako. But the rest of the team, please, let clear that tent. Kwa heshima. Kwa heshima. The family. The family. County staff, karibu sana Mheshimiwa Kiago, Bwana Kiambi Ngaruni. Karibu sana. Karibu sana Mheshimiwa. Karibu sana Mheshimiwa Mutea. Mheshimiwa Mutea, karibu sana. DJ ugicugurikana mic ya Karuti. Na mashabiki betu, bara betu ba Thiri FM na Meru TV, nkwanjiria kubona aja, nkwona inya moyo. Nkwona mashabiki bara betu, tunawaheshimu sana. Asante. Yes. Ibwega, turuge inya mashabiki betu tunawatambua. Twenderete u, tafadhali twajane kanya aria, please. Itwajane kanya aria Kemband. Tafadhali, na antu betu ba Kiagu, tafadhali, kethira nukari nthiguru itaitira mugeni. Antu betu ba Kiagu, nkuburia, buterete mbari uria twaragia kaingi bwitikia andu enu? Twitaitire ageni tutige tutikathawe. A! Ni atia bubangire? Nkuburia. Abukwenda kunthaithia? Atiri. Bukanthaithia? Asante. Twetaitire Kiroria, ageni. Kiroria, kiroria. Ninaomba wale wako kwa tent ya waheshimiwa huko, Bwana Speaker, Bundi, together with the team. Inkwona mbandi nikinyire na captain uria wongozete mbandi au kinya Bwana Kichwa Mpirira, antu bara ubarete na kenda baba kinya mathabawene, tunawapatia nafasi direct. Ntikumenya ketha mbandi igare ni Bwana Kiroria, Kiroria. Mbandi igare nkima. Igare. Mbie? Mbandi. Bau fasting bari. Oh. Okay, bwega. Ukeja kwithira unithitie makosa aya na nugucua i borisi ukaura, iu ti borisi iu i kanisa. Bau beta Salvation Army. Ukamatuka. Sawa? Antu ba Kiagu mugeni. Bwi babega. Tuugire atiri, wona mugeni arungami, umunenkere mbikio. Ukamunenkera, ujwa kwaria muntu wenu, tafadhali bumenyere butikanthaithie. Tuugire tuti ageni bagita atia? Beja. Ibwega sana. Ibwega. Asante. Kanya ga wika mbandi. Na uria ukona mbanji ekwa nau anenkere, o, tira nare. Yes. Asante sana, Salvation Army Kanywe. Yes. Asante sana, na sote tusimame. Turungameni, turungameni. Na raini iyo jenge niyo ina Mheshimiwa Speaker Ayubu Bundi na atongeria bara bangi, karibuni sana. Mheshimiwa Ayubu Bundi, Mheshimiwa baba bangi twina boja ponthe. Karibuni sana. Asante, karibuni sana. Thank you. Yeah. Asante sana. Senior Chief, atongeria antu bao tubonie na tukara. Thank you. Nuriku uria? Oh. Asante sana. Asante. Asante. Wale ambao walikuwa wanabeba mwili, karibuni hapa. Asante, asante sana band, simameni hapo tu. Thank you. Asante sana band. Maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana nyumba hii twaungua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni, ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunakuhimidi Mungu, tunakupa sifa wakati huu. Baba wa amani, kwa utatu wako tumeweza kufika katika compound, mahali ambapo Mungu tutafanya mazishi ya mwenda zake Nathan Jekwa. Baba, katika utatu wako, bariki hii gwaride kwa ajili ya jina lako. Uinuliwe Yawe na upewe sifa. Na ni katika Yesu. Thank you. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Captain Albina. Mungu uliye Baba yetu wa mbinguni, hakika kila mmoja mahala hapa anajua ya kwamba siku moja itafika na mwili huu utaharibika. Lakini kwa yote, Jehova, tunajua ya kwamba tutaweza kupata uzima wa milele. Asante kwa kutukusanyisha mahala hapa, ni kwa ajili ya mwenda zake Nathan. Tunapoomboleza, tukaomboleze tukiwa chini ya ulinzi wako. Zaidi ya yote, ukawafariji familia, kanisa, majirani na hata kule alikokuwa anafanya kazi. Wacha jina lako likaweze kuinuliwa, kwa maana kila mmoja tuko safarini. Katika safari hii, Jehova, tunakuhitaji wewe. Sante Mungu, kwa maana utakuwa pamoja nasi, na ni katika pendo safi la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Thank you so much. Tunaweza kupata MC atupe direction from now. Yaki, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kanisa, asante. Mpaka mahali tumefika. Kwa heshima, Kiroria nakupea, kwa heshima, wanafamilia wote, hii tent ni ya clergy, wale wanatuongoza kwa ibada. So ninaomba wanafamilia wapelekwe mahali wanapaswa kuwekwa. Wanafamilia wote wachukuliwe. Ukethirwa utu family, please. Ukiria, mpenderia family ara, clergy team yikwa. Then, please, our good people. Kanya kaka ukarika timu ukona yikirite nguo cia white. Kugea kwona utina nguo cia white, antu ba kanya, but the clergy team wanajiunga na wengine pale. Yes, Kang'ombe. Yes. Iti biu biena black yonthe, na iti yo kinene ndirerwa ibia family. Our protocol team and the ushers, Bwana Frank, hebu enda pande ile. Tusaidiane pale, please. Because this place is so much congested. We have the elected leaders wamepewa nafasi hapa. Na iboya, antu bara tuete kanya ka utongeria tubae nafasi. Then itakaa mbaya, Bwana Faris. Bwana Faris, itakaa mbaya. Twarite iti tentine, kinya mbicha ikiringagwa, mbicha ikaringwa, it will look very awkward. It will look very awkward. Then biri, then bweka family aria batere kwithirwa eri. Utiu muntu uria wiyite utongeria ibanda omba kwithirwa arungami kwa heshima kubwa. Utiu bishop wikirite kola abatere kwithirwa arungami nawe ukari nthi. So kwa heshima ninaomba twatanire antu betu, inkwona iti ibiri bana itwingire piu. Murungu no munene, wendo buria twi nabu nontu bwa our brother Mwenda Nchamba, lakini sasa naomba tu tuvumiliane, hatutakaa sana. Na Mwathani atutharima. So, hiyo nafasi, achia the protocol team and the ushers, Bwana Kichwa, ili tuweze kusaidiana na kenda mantu yeta bwega. Karuti, rutere rungi nkaromba, tukugite antu ba media bakare aja, na antu ba media bamwe ibagire nafasi. Kwou tafadhali antu betu twitetire ni antu ba media aja. Ukatha wa mugeni umite kuraja kora kunthe arungama na akwithirite aja ucoka wendelea gukara nthiguru. Tafadhali tuwasonge. Wale watu wetu wa media tuko nao wakuje kwa hii tent, tutawatafutia nafasi. Mchungaji, Kang'ombe, hii captain kana umbere mbu ate? Kang'ombe. Captain, nafasi ni yako, utuelekeze hapo pengine. Bwana asifiwe. Haleluya, wapendwa. Kama unasikia sauti yangu, inua mkono wako useme haleluya. Bwana asifiwe. Kumbuka, sio wafu wanaomsifu Bwana, ni wale ambao walio hai, ambao ni mimi na wewe. Twapaswa kumsifu Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua lazima tuelekezwe mahali wanataka tusimame. ili tusikizane. Haleluya. Tunapatana sasa. Haleluya. Mko hai? Mko tayari kumsifu Bwana? Napenda katika hali ya unyenyekevu, kabla sijaanza ibada ya siku ya leo, nikaweze kuleta pole zangu na familia yangu kwa familia na pamoja na wote ambao wamehusika, wameguswa na kifo cha mwenda zake, marehemu Mister Mwenda. Mungu akawafariji na Mungu akawatie nguvu. Kwa familia, ningelipenda nikawatie nguvu kwa kuwaambia ya kwamba katika kitabu cha Zaburi mlango wa 68 mstari wa 5, tunapata kwamba Mungu atakuwa mume wa mjane, na pia Mungu amesema atakuwa baba wa mayatima. Ni ombi langu kwa niaba yangu, familia yangu na jeshi la wokovu kwa jumla, Mungu akamiliki hilo pengo na akatimize wajibu ambao ameweza kunakili katika kitabu kile. Mungu wa amani awe nanyi. Karibuni sana katika ibada ya siku ya leo ya mwenda zake, ambamo ningeliomba ya kwamba tukatumie muda mchache mno itakavyowezekana. Kumaanisha nini? Heshima si utumwa. Amen. Unapoaddress mwenzako, muaddress kwa heshima, maana tumechangamana hapa. Na kwa wale ambao hawajakula, tafadhali wanaweza pata nafasi ya kuendelea kula tunapoendelea. Bila kupoteza masaa, kwa majina ni Major Stephen Anguru. Mimi ni kiongozi wa Salvation Army katika wilaya ya Meru, ambayo inahusika Meru, Tharaka Nithi na pia Isiolo. Mungu ametupa hiyo neema ya kuongoza. Kwa majina mengine, wengi watasema mimi ni bishop, lakini when it comes to Salvation Army, mimi ni district officer Meru. Na sijivunii hayo majina, sijivunii cheo chochote kile. Najivunia ya kwamba Mungu ni Mwokozi, ameokoa moyo wangu, amenipa amani na amenipa tumaini la maisha ya kwamba nikishaondoka katika hii duniani hii, nimeandaliwa mahali na jina langu limo katika kitabu cha uzima. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Wacha tusimame sote mahali tupo, ili ya kwamba tukapate sifa na tukaweze kupata kuabudu na pia maombi. Sisi tutajaribu kadri ya uwezo wetu kutumia wakati vile itakavyowezekana, tukisema, "Wakati wa Mungu ndio ufaao." Amen. Wakati wa Mungu ndio ufaao. Amen. Ambia mwenzako, "Wakati wa Mungu ndio ufaao." Maana ule wakati ulipanga tuanze, ulikuwa wakati wetu. Nasubiri nipate hiyo praise and worship anapokuja kutuongoza, ili kwamba tukaweze kusonga mbele. Tusimame tafadhali, walio na nafasi na walio na nguvu, na ambao wanasema ya kwamba ni vizuri kumsifu Bwana, kwani kuishi ni neema, kutembea ni neema, si nguvu zetu, ni neema Mungu ametupa bure. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Naomba tukapate kusimama kwa miguu yetu. Na tuko na kila sababu ya kumshukuru. Andaa moyo wako tunapoenda na kumwambia Bwana ni asante, tunapoenda na kumwabudu, maana ni siku yenye baraka. Haya, pigia Yesu makofi. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Inua Yesu, inua. Inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, tunakupenda, twaimba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Wewe mikono juu. Weka kwa kichwa. Kichwa. Weka kwa kichwa. Kichwa. Weka kwa mabega. Mabega. Zunguka sasa. Ai, zunguka, ai, zunguka, ai, zunguka, ai, zunguka, ai, zunguka, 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 zunguka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Imba, imba, imba. Imba. Kama umebarikiwa, sema amina. Amina. Kama umebarikiwa, sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Haya, pigia Yesu makofi. Ngemi, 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 ngemi cia Mwathani. Inua Yesu juu. Yesu juu. Inua Yesu juu. Yesu juu. Inua Yesu juu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ingoro tokaina, ingoro tokaina. Ingoro tokaina, ingoro tokaina. Tokaina na Elia, ingoro tokaina. Ingoro tokaina, ingoro tokaina. Tokaina na Elija, ingoro tokaina. Ingoro kwa baba, gutire na thina, no nginya tuthie kuo. Ingoro kwa baba, gutire na thina, no nginya tuthie kuo. Inua Yesu, inua! Inua Yesu, inua! Bariki Yesu, bariki! Bariki! Bariki Yesu, bariki! Bariki! Shangwe na vigelegele kwa Yesu! One, two, three, four. Jesus! Haleluya. Tukiwa katika hali hiyo ya kusimama, naomba tukapate kuingia katika kipindi cha kumwabudu Bwana, kwa sababu anastahili sifa zetu siku ya leo. Kuna wimbo unaosema, "Maombi yangu yafike kwako." Hayo ndio maombi yetu siku ya leo, ya kwamba maombi yetu yakafike mbele za Bwana. Tumai ya kwamba tutaenda kubarikiwa. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utatahari. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ye. Basi, nataka tuamini na tukapate kuomba kwa pamoja. Kama umeweza kuvalia kofia na wewe ni mwanaume, basi unaweza toa kwa heshima zake Mwenyezi Mungu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina safi ya Yesu Kristo, twalienzi, twalitukuza na kuliinua jina lako kwa wema wako na fadhili zako. Neno lako lasema kana kwamba mwanadamu uliweza kumpa pumzi. Na lasema kwamba mavumbini sisi tuko na mavumbini tutarudi, Jehova. Ilikupendeza ukamwita Nathan mwito wa mbinguni. Na tuko mahali hapa kwa neema yako, ni kwa ajili ya ibada yake na heshima yake ya mwisho. Asante kwa kuongoza wapendwa kutoka sehemu mbalimbali ya nchi yetu ya Kenya. Ni kwa ajili ya kuja kushuhudia ibada ya mwisho na heshima zake. Twakualika Roho Mtakatifu, tuendapo kuanza ibada hii, ukaenende pamoja nasi. Ikiwa kuna jambo siku ya leo inaweza fanya tusibarikiwe katika ibada hii, twaomba Roho ukapate kuliondoa. Tuunganishe katika roho moja, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante ni kwa ajili ya familia yote iliyoachwa nyuma na mwenda zake. Endelea kuwafariji, maana ni Mungu uliye mfariji mkuu. Kanisa, marafiki na hata majirani na wote, Yesu Kristo uendelee kuwafariji. Tangia sasa hadi mwisho wa ibada ya mwenda zake, twaomba nguvu, twaomba rehema zako Baba wetu wa mbinguni. Tamalaki mahali hapa, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Zaidi ya yote, utusamehe makosa yetu na utusafi na damu yako Yesu Kristo. Sisi tuliosalia tukiwa hai, tunaposhuhudia hili, tukumbuke ya kwamba pia kuna safari ijao na kuna siku itungojao. Hivyo basi, tuendelee kutazama wewe uliye kimbilio na msaada wetu. Asante kwa kila jambo, maana jua jidhihirisha kupitia jina safi Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Asante. Nataka tumlete ama tuwalete wana band watupe their own tune tunapojiandaa kwa ajili ibada iliyo mbele yetu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Gonga aliye karibu amwambie amke aache kufunga ibada. Mgonge mwambie aache kufunga ibada. Haleluya. Kama hukuja kuomboleza, ni vizuri hata uondoke. Tubaki na wale wako tayari kuabudu na wale wako tayari kuomboleza. Amen. Haleluya. Uliza mwenzako kama amejiandikisha kumpiga kura. Leo wacha niingie siasa, maana wakati mwingine nitaka kuwa mwanasiasa. Haleluya! Umejiandikisha kuwa mpiga kura? Kama umejiandikisha, inua mkono wako. Kama wewe uko na kura yako. Watu wa Kanywa hamna kura. Na kama uko na kura, inua mkono wako. Bwana asifiwe. Nasema ni vizuri kujiandikisha kuwa mpiga kura. Na ukisha kujiandikisha kuwa mpiga kura, ni vyema zaidi ujiandikishe jina lako kule juu mbinguni. Amen. Ujiandikishe jina lako wapi? Mbinguni, kando na kujiandikisha kwa makanisa. All protocols observed. Maana sijui nani na nani ambaye tuko naye. Kwa hivyo nimeobserve all the protocols. Na ningelipenda mnipe nafasi kidogo nikatambulishe wachache, alafu kisha tutaweza kusonga na mbele. Ningelipenda nitambue viongozi wote wa serikali ambao wamefika hapa. Tuwapigie makofi hata kama hatuwajui ni akina nani. Wa viongozi wote wa serikali wamefika, tuwashangilie jameni. Kwani hamuwapendi? Kama mnawapenda, si muwashangilie basi. Hiyo, huyu hata mtu akiwa akikuja kama hata alikuwa na kama 50 hawezi wapatia ya kununua sukari. Mshangilie vizuri. Good. At least inakuja vizuri. Alafu ningelipenda nitambue upande wa wachungaji wote. Maana ninajua hakuna mahali ambamo watajulikana. Ningeliomba wachungaji wote waje mahali niko. Maana hakuna mahali. Hao ni watu wanawaheshimu sana. Wachungaji, njooni hapa karibu. Wachungaji wote, Salvation Army, all other churches, wote kujeni. Nyote ni wachungaji na mnahubiri Mungu mmoja, na lengo lenu ni watu waache dhambi, watu wampokee Yesu, watu waokoke. We don't have any other business. Hallelujah. Na kama you have any other business, you don't qualify kuwa mchungaji. Maana lengo na furaha yetu ni mmoja atakapookoka aseme, "Kwaheri shetani, karibu Yesu." We are done. That's our business. Si mshangilie wachungaji. Hiyo wingu limeshikwa kweli. Hiyo wingu limeshikwa kweli. Hey, na Mwenda alikuwa amependwa. Hey, hao wachungaji, hao ni wachungaji wote. Kujeni wote tu, kujeni wote tu. Kujeni wote, maana najua sasa tuko na timu ya kusaidia. In case haujatambua Kristo, una nafasi nzuri ya kutafuta mchungaji mmoja umwambie, "Ningelipenda siku ya leo kuendelea mbele nimpokee Kristo, maana hapa si kwetu, kwetu ni mbinguni." Asante. Kwa heshima, ningelipenda mtupe majina yetu na msiongee maneno mengi, maana tuko wengi. Si ni sawa? Sawa sawa, wapendwa? Good. Majina tu na mahali unahudumu. That's all. That's one is enough. Haya. Nisaidie, nisaidie, twende haraka. Okay. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Kamau, pastor kutoka, nahubiri na kanisa inaitwa All Souls of Faith Muthikine. Bwana Yesu asifiwe. Mukaria Ikweta Deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Job Mwirigi, Grace Conqueror Church, pande ya Kare. Amen. Pastor Moses Karimba, nahudumu na kanisa la EAPC, niko New Calvary. Amen. Pastor Mary K. Samuel, nahudumu na kanisa la Kimethodist, Makandune, Circuit Kiambuko. Amen. Grace Field Rung'ot. Amen. Majina Teresia Muthamia, nimehudumia kanisa ya Gospel Brotherhood Kitimbine. Amen. Praise God. Amen. Pastor Kinyua Mburugu na undumu na Kauthene EAPC Kiamori Parish, barikiwe. Amen. Pastor Solomon Muriithi, FGCK, ama Full Gospel Churches of Kenya, Manthe Branch, chini hapa. God bless you. Praise God. Pastor J. Henry, na hudumu na EAPC, Karie. Bwana Yesu na asifiwe. Praise be to God. Captain Albina Riungu, mzaliwa wa huku, lakini na hudumu Nakuru Division. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Father Francis Gashata, nahudumu na kanisa ya Katoliki. Watu wa Mungu, haleluya. Naitwa Reverend Jonathan Mwenda. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyo ametuleta hapa ni kijana yangu, mimi ni baba mdogo. Nahudumu Hope in Faith Church. Pale Githongo, karibuni kwetu nyumbani. Wacha mke wangu awasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Christine wa Reverend Jonathan. Tunahudumu na kanisa la Hope in Faith Kithongo. Mbarikiwe. Kwa majina ni Reverend Jamrick Murimi, nahudumu na kanisa ya ACK Kanywe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina Pastor John Muthoni, nahudumu na ACK Kiagu Parish. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu nisalimie mkutano katika jina la Yesu. Amen. Ninaitwa Reverend Joshua King'ang'i, nahudumu na EAPC Mpau. Amen. Pastor Elias Kirimi wa Gospel Celebration Church, Meru Town. Bwana awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pastor Solomon Kirugi, nahudumu na kanisa la AIPCA. Barikiweni sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pastor Dennis Kome, nahudumu na kanisa la Pentecostal Holiness Mande. May God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Obasia Mputhia nahubiri na CMC Charia Parish. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaitwa ya General Overseer Mutethia, nahudumu na Betheli Kiamuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Jina langu ni Gladys, Pastor Gladys Gasheri, nahudumu na kanisa la Apostle Fellowship Kasibi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Venerable Rispa Kawira, Anglican Church of Kenya, Mitungu Parish. Amen. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I'm Pastor Harriet Ntoribi, JCEM, Jesus Christ Evangelistic Ministry, Kauthene. Mbarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Deacon Nyaga, nahudumu na Erosia Kaongo, Full Gospel Kiamuri Branch. Amen. Thank you. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina ni Pastor Morris, Heaven Embassy Assembly, Mpau. Barikiweni. Amen. Bwana Yesu asifiweni. Amen. Mi naitwa Bishop Julius Gitari. Amen. Natoka Igembe. Amen. Mimi tunajuana, naleta pole zangu na za kanisa yangu ya Jerusalem International Gospel Church kwa hii mwenda zake ambaye ameondoka. Tumejuana na yeye kupitia Mheshimiwa Mpuru, maana mnajua watu wote wa Meru ni wake. Amen. Mungu ambariki. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nani mbitagwa Pastor Maranya. Itwe turaragia na Mwenda Nchamba every Sunday. Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa Pastor Muthomi na nahudumu na EAPC Pentecost. Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Reverend Ken kanisa la EAPC Ng'onga Church. Nathan tulikuwa na yeye kwa team Libondo, the lead. Asanteni sana, rafiki yangu sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lewis Muthiora, I minister with East Africa Pentecostal Church. God bless you. Amen. Mugeni. Kwega. Mbitagwa Reverend Gitonga, kanisa ya Kambakia Christian Center, a miracle in the village. Mwathani abutharime. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina ni Luteni Morris Munguti, tuko pale Kathanthatu Nguvu. Mungu na awabariki sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Jina ni Luteni Joel Musyoka, mchungaji Kianamuthi Salvation Army. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Stella Kayanga Dishenda, mchungaji Chou Salvation Army. Mbarikiwe sana. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Majina yangu naitwa Lieutenant Christine Mutuku. Niko Iruma Salvation Army upande wa Chuka. Mungu na awabariki. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Majina yangu ni Lieutenant Sofia Kivila, afisa wa kikao cha Tonya. Tubarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Captain Simon Kivila, kikao cha Tonya. Mungu na awabariki. Amen. Haleluya. Amen. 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 Majina yangu ni Auxiliary Captain Josephine Musembi, nahudumu katika kikao cha Kanyue Salvation Army. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Tumechoka. Majina, Auxiliary Captain Joseph Musembi, mwenye amelala hapa, mimi ni mchungaji wake. Mungu na alaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Washangilie wote. Hao wote ni wachungaji, in case kuna haja ya kiroho, unaweza waona, watakuwa karibu nawe katika hali ya kukusaidia. Aliyelala pale alikuwa co-sergeant major ya kikao cha Kanyue, na alikuwa askari wa jeshi la wokovu. Na unakuwa askari ukiwa hai na hata ukiwa umelala. Haleluya. Amen. Bado wewe ni askari. Si mpigie Mungu makofi sasa. Bila kupoteza hata dakika hata moja, kuna mmoja wetu ambaye ameomba nafasi ya kwamba akalete pole zake kwa sababu anahitajika Nairobi by saa 9. Tunaye mbunge wetu tunayempenda sana na kujinyima nafasi kuja kuomboleza pamoja nasi, anayetoka Tigania East, na tungelipenda kwa heshima kuu tukampe nafasi ili ya kwamba akaweze kuleta pole kwa familia, ili utakapomwona akiondoka, jua ya kwamba alitamani awe nasi, lakini masaa inamkataza. Pigia Mungu makofi tunapomleta MP wetu Honorable Mpuru, ni Mburi ama atakuja kuniambia jina vizuri. Hii ni ngumu sana kutamka la mheshimiwa. Asante sana, karibu sana, karibu sana. Haya. Tumukumie Yesu Kristo. Turuteni ngugi ya Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigeni Bwana makofi, Wakristo wapendwa. Na mantu yakwa ya makai mono. Mambo yangu ni kidogo sana. Nontu mutana uju witi ni Ngai, ni umwe monokwa. Kuma 2016 mwanka ntuku ya narua iji, atwire wakwa. Kinya mbere atigureni. Kou, ontu ari aja, nkoro yekwa kekurira. Na ndi na safari inyingi ntuku ya narua, nika ndauga Kandete pole ciakwa ndene mucii yu. Mbwe Mwathani namwike aega araika atheru bawe. Amen. Mariitwa babaingi batamea kugeta, mbitawa Mpuru Ontwaburi, ka General Kiumiru kuma Tiania East. Amen. Na buria nkwenda kuuga, nontu uju numwe mwana okwa, where is Rogers? Rogers ako wapi? Hebu tokea watu wakuone. Huyu ni Rogers, huyu ni kijana wangu. Na Rogers yuko hapa sababu ya hii mambo. Kona ndi, uju numwe mwana wakwa, kanda wa mbare ndwa mbere. Nontu antu babaingi ntuku iji, baira itha nako na mathiko, ino bawikia irumi. Ino baita kuromba siasa cia one term na two term. Na ndi Mpuru nontu mwana uu nokwa, ibukwenda siasa babwi? Ibukwenda siasa? Uroke ulwame au, auwe one term, aerwa ana nja, two term, ana nja. Amen. Tukugwatanira? Ka nkwenda kuuga, antu betu ba Meru community, uti ntu kingi ki murio kuuja kumenya Mwathani. Murungu uria wa igoro, nwe naarua, nwe ruuju, nwe kenya na kenya. Amen. Na nkienda ubwira, ukawirua muntu ari na nduke ni mwana uju. Ukiaga kuraitha kaana karia kabati aria ni ng'ina, ikana ka miaka mbuga 2 kana 3. Kagautha. Kinya akaurua kethira ithe nakuite, kamenya? Katimenya, lakini uwe ukiaga kunanuka uwe ng'e, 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 ng'a, ng'e, ng'e, utukwira ng'o, ng'o, ng'o. Naku antu betu andu wa mbue buu, mbue naarua ntuku ya kurira mwana uju. Nontu agwita mapema. Na nkienda ubwira, tukiendelea utethania na ng'ina. Nontu nkumenya Ayubu ari aria. Ndamenyana nwe 1992, kirombete ya kansila, banaitwa Bui Manyara. Na imbi ciae kiao, na antu ba Central Imenti. Na kauma, kinya kwithira naria mwekuru ukuruta ngugi ndene ya county government, kenda kwira Ayubu, kamuchara karia mwekuru urokugwata kanini, na nengerwe promotion, agwataga kanene. Ibukwenda buu loi? Na Bwana Spika, yangu ni kukuomba na roho moja eti ya kwamba inawezekana kwa sababu tuko na gavana. Ongea na yeye, muweze kupromote hiyo mama, aweze kulea watoto. Na nkethiria nkwenda ubwira, Mpuru Ntwaburi, uti muntu arindwa nwe, kambuga aki ukarega kuruta ngugi ngakwaania. Kambuga aki ukiaga kurega mbitia kirimene. Ngaitia kirimene, uti ungi waromba Murungu kuu, kana waria Ngai, nonga Mpuru Ntwaburi na Musa, antu baili. Ini nkaki nditire kirimene, ndauria Murungu witu Kinikiru, Ngai o Nyambe na o Kirimara, ibukari buu nkwona Mwathani. Ndaigua Murungu amburia, "Ubu buthu Mpuru?" Kuu antu betu, Akristo babende ba Imenti, mimi nimewacha pole zangu hapa. Mungu amweke mahali pema. Amen. Na baria bakeya nyuma yakwa, ibaria ya Mpuru baria yao. Na kuu kwi, ingucokia nkatho ki muturi wetu, nasema asanti kwa naibu wa rais. Nontu naretumire ngiri imwe, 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 300,000 cia utethia mwana uyu. Muringeni mpi antu betu. Na batwi antu betu ba kiama gietu kia Peu, nontu mutana uju naturaa kiamene, inkwenda gwita chairman wa Meru community wa kiama gia Peu, bwana Mbiye we. Wi yaya, Mbiye we kuwe. Uju nurungamirite kiama, na Karuti aria Secretary General wetu, rungama Karuti antu bakwone. Na uju arari memba wetu o kiama kia no Peu. Tunisa twa area iji tutwingi turia mbitite, utiko ntakinya ndene Central Imenti. Kwou natwi turenda kuuga mbeca iria Kithure Kindiki ararutire 300,000, kiama gietu gia Peu nakio itukwenda twingirie. Ti maloi? Kiama gia Peu, uwe ni Peu? Uwe ni Peu? Kiama gia Peu, party leader okio etagwa Mpuru Aburi. Na nkarungamia kuuma MCA, MP, na kona cionthe ndene Meru community. Na kikwiya na mbeca inkai, kikwiya kwingiria iria Kithure Kindiki arutire 300, ndeana 50, 100, 150, 200,000. 200,000 nicio ndeya nacio nikenda nikere bwana chairman wetu wa kiama gia Peu ndene Meru aikirie mwekuru uria amwangure methori. Ibo kwenda bau loi? Kiama Peu kirute 200,000, ibo kwenda kiama Peu kiongele 200,000, kumunenka 200,000, na Mwathani atharime mucii juu. Na mucii juu jukanenea, baba akwire ndina miaka 4, Aburi, na iniu, aelie ni kaana kara, baba kathaya bai mwoyo, bakona akinenea. Amen. Na kuu kwi butiwe na inya Mwathani, nkethieni uu, thithieni uu. Kiama Peu kithitha kuu tukuba harambee, no Peu harambee, no Peu, kinya kau akoi, no Peu, kinya kau akara, no Peu, muroi kanisa, no Peu, muroi Murungu, no Peu. Asanteni sana. Thank you so much. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Mpuru Aburi. Re, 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 re! Asante sana, antu betu, inkwenda kuromba gintu kimwe. Security, tutethieni, antu baba barungami kiri atongeria aria bacoke ndee bonthe. Tafadhali turudi pande hii. We, thikireni bwe bwana. Kinya ri Jesu atonyete na kiroko kanisene ta atonyete baita sandaka. We, security! No butumire iria itagwa necessary nyakara nthe winako, tutigire antu baba bakuuma. Tafadhali, tukwijite gutigira kiatho gikuthongoma, antu au ibebere bonthe, bonthe, bonthe. Sini antu bau barau bonthe ibebere. Gwegwe, tia kuthukia kiatho na kuumia kiongogo bwana ja mwekuru Oroti. Tuondoke, tuondoke tafadhali. Twebereni au twinthe, twebereni au, mchungaji, tafadhali. Yeah. Watu waondoke hapo tafadhali. Kinyua antu bau bonthe ibondoke au. Sini antu bau bonthe ibebere au twethire twina kanya, antu bacoke ndeje kwina kanya tafadhali. Burenda ukara nyuma ya atongeria, bo bakomba bakiaria. Okay, bwega. Eko Bishop. Asante sana Bishop. Turingirani Bishop rurerere. Tiga ukira kugwata kwa uno kanisa. Asante, asante sana. Pigia MC makofi kwa sababu ya kutuelekeza. Mpigie makofi maana security lazima tuhakikishe tuko katika hali ya usalama. Ningelipenda niseme hivi, wapendwa. Nilikuwa nimempatia huyo MP maana alikuwa anaondoka. Ningelipenda sasa turudi katika ibada. Na ningelipenda maana by saa 9 tunafaa tuwe tumemaliza. Hakuna mtu mwingine pengine atapewa nafasi kubwa zaidi ya kuongea masaa mengi sana. Tutapunguza. Sawa sawa. Tuwe wangwana. Na vile nilianza kwa kusema, heshima sio utumwa. Tumechanganyikana hapa. Hapa tumechanganyikana. Kwa hivyo tafadhali, siasa ningeliomba tuweke kando kiasi. Kwa heshima, siasa tuweke kando, tuweke kando, maana wakati utafika, mtakuja, tutawapatia nafasi. Tusiongee siasa sana wakati hawa wapendwa wanapotupatia item, ni vijana wetu, tunapoleta mjumbe ili ya kwamba akaweze kutulisha neno. Tuandae mioyo yetu, tuandae nafsi zetu, ili ya kwamba Roho wa Mungu apate kunena nasi, atuambie katika ibada yake marehemu, angelipenda tukae namna gani, tuishi namna gani, ili mbinguni tusije tukakosa. Asante. Tunaomba, mnaambiwa muangalie, mkuje, leo iko technical, waangalie hivi. Mnaambiwa muangalie hivi, maana leo tutavunja protocol, though mara mingi hatukuangi tukionyesha mgongo madhabahu ama kuonyesha mgongo wa wageni wa heshima. Kwa hivyo kwa leo mtatuia radhi kwa sababu ya arrangement vile imekuwa. My team, I want to thank you very much. We've been enjoying peace, health, wealth, living in harmony. Yes. You know, I heard of your last harvest, yam harvest. Woman, what is it? We are in a very serious situation. My children are dying. The water is evil. Which water? Bad. Our water. We must do something about this now. My king, my king. Hallowed be the name. Faithful God, you are worthy to receive all the praise. For you alone, you are the air that I breathe. Amen. Wapigie makofi vizuri. Maana ni vizuri kutumia ujana wako wakati mjumbe anapokuja kutupa neno. Tafadhali, njoo, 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 njoo. Ni vizuri, maana siku zinakuja utatamani urukaruke, hautaweza. Hivyo basi, ukiamka una nguvu, ukiamka unaweza tembea, abudu aliyekuamsha. That's my advice. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Watu wa vyombo, naomba nijisikie. So mnitengenezee hiyo speakers, nikapate kujisikia. Tuko na speaker nyingi na ninaomba hiyo sauti ifike mbali ya hapa. Bwana Yesu na asifiwe. Majina yangu naitwa Captain Simon Kivila, na nimeokoka, nampenda Yesu, na nashukuru Mungu kwa hii fursa ya kulileta neno lake. Asante kwa sababu ya hiyo nafasi. Ningependa tukaweze kupata somo la Biblia kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ule mlango wa 20, mstari wa 11 hadi 15. Ufunuo wa Yohana 20, mstari wa 11 hadi 15. Biblia inasema hivi: "Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketiye juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. 15 na ya mwisho. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mungu na alibariki andiko lake. Haleluya. Maandiko matakatifu siku ya leo, naenda kuzungumzia, je, jina lako limeandikwa wapi? Nataka nikutume kwa rafiki yako, jirani yako, umuulize, je, jina lako limeandikwa wapi? Haleluya. Neno la Mungu linazungumzia kuandikwa. Sisi tulio mahali hapa siku ya leo, najua kuna mahali umeandikwa. Either kuna chama ulijiunga na ulipata sheria ndani na ukaandikwa. Either kuna sacco ulijiunga na ukapata sheria na ukaandikwa. Bwana Yesu na asifiwe. Either katika mashirika mbalimbali ulipata kunao sheria na kuna vitabu na ukaandikwa na ukasikiliza zile sheria na ukaandikwa. Haleluya. Na mikononi mwangu ama mkononi mwangu nimeshika vitabu. Na hizi vitabu zote zikiwa mbili ziko na majina. Hiki kitabu kiko na cover ya black. Hiki kitabu kiko na jina. Kitabu cha pili kiko na cover ya yellow na pia kiko na jina. Bwana Yesu na asifiwe. Hizi vitabu ziko na sababu. Maana kitabu cha kwanza tunakiita Biblia. Kitabu cha pili ni notebook ambao iko na kazi yake. Nataka ninenee juu ya kuandikwa, na utaandikwa katika karatasi. Maandiko inatuambia kwamba, "Kisha nikaona kiti cha enzi." Nataka nikuambie kwamba kisha nikaona, si ati nilisikia na si ati nilionyeshwa, lakini kisha Mimi mwenyewe nikaona kiti cha enzi, sio kiti tu, sio kile kiti umekalia, sio kile kiti unashikia, sio kile kiti unaonyeshwa, lakini kuna kiti cha enzi ambacho mtumishi wa Mungu Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patimo aliona, akuonyeshwa. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko inaniambia kwamba kiti cha enzi kikubwa na cheupe, na yeye aliyeketi juu yake, ardhi na mbingu zikaogopa ule uso wake. Inaonyesha aliyekalia kile kiti ako na uwezo. Bwana Yesu na apewe sifa. Nataka nirudi na wewe katika yale makundi na mashirika na vikundi vya kila aina ambazo ukienda unajiandikisha. Ukiingia katika sacco unajiandikisha, kwa maana mahali pale kuna chairman na kile kiti amekalia kiko na uwezo kiasi kwamba circumference ama urefu wake ama circle yake yaashiria uwezo. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko inaendelea kuniambia kwamba, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa, yaani katika ile sacco ama katika kile chama, kama hujaienda hapo na kujiandikisha, wakati wa kupewa kile uliweka ama kile uliwekeza, wakati ukifika upewe kile umewekeza, na watu waende, kwa maana walijiandikisha na waliweka katika hicho chama, wewe ukienda na hujaandikwa, hautaitwa katika kile kitabu. Bwana Yesu na asifiwe. Jina lako halitatokea katika kile kitabu, kwa sababu wataitwa mmoja baada ya mwingine, kwa sababu hicho kitabu majina yakaitwa. Watu wakubwa kwa wadogo wakaitwa, watu wadogo kwa wakubwa pia wakaitwa katika kile kitabu, ama wataitwa katika kile kitabu, na utaitwa na jina lako. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka nikuambie kwamba umefanya vizuri kujiandikisha katika vitabu vya kila aina vya dunia hii. Unapoingia kanisani, umejiandikisha. Unapoenda katika chama cha mazishi kama haya ya siku ya leo, pia umejiandikisha. Unapoenda katika maushirika, pia umejiandikisha. Unapoenda katika area zingine zile, kulingana na majina, pia umejiandikisha. Lakini maandiko inaniambia kwamba watu wadogo kwa wakubwa wakaitwa majina yao, na iwapo hujaonekana umeandikwa, maandiko inaniambia kwamba yako ni kutupwa kwenye ziwa la moto. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Sijui umejiandikisha katika vitabu vya aina gani. Sijui katika kitabu kipi umejiandikisha. Sijui either ulikataa kile kitabu cha Mungu, ulikataa kujiandikisha, ulikataa kuitanishwa na kitabu fulani, ulikataa kuitanishwa na yule Mungu anayeishi. Either ulikataa kuitanishwa na wale watu wanaoelekea mahali wataitwa. Haleluya. Either ulikataa kujiandikisha katika kitabu ambacho mwenye enzi ataitana majina. Uko wapi siku ya leo? Bwana Yesu na asifiwe. Uko wapi siku ya leo? Umeandikwa wapi, ama umeandikisha jina lako wapi? Unaitwa wapi? Jina lako likiitwa, litaitika wapi? Kama jina lako umeliandikisha katika mahali fulani, hautaitwa mahali hapa na jina lako liitike hapa, ili hali liko mahali fulani. Bwana Yesu na apewe sifa. Hautaitwa katika kanisa na jina lako linaitika either katika pombe. Haleluya. Kwa maana kitabu cha kanisa, kitabu cha chama na vitabu vya kila aina zitafunguliwa. Lakini swali langu kwako, swali langu kwa familia yako, swali langu kwa maisha yako, je, jina lako limeandikwa wapi? Amen. Bwana Yesu na apewe sifa. Jina lako limeandikwa wapi? Mimi langu najua mahali limeandikwa. Je, lako unajua mahali limeandikwa? Hiyo swali ni lako. Hiyo swali ni wewe unafaa kujijibu na kutafuta mahali halisi utakapoitwa. Mstari wa 15 unaniambia kwamba, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ndugu yangu, dada yangu, siku ni leo, siku ni sasa. Je, majina yakiitanwa, na vile umeng'ang'ana katika hii dunia, vile umeng'ang'ana kujiandikisha. Unajua, Nathan alijiandikisha katika roho yako, alijiandikisha katika maisha yako. Kuna vile alisimama na wewe akajiandikisha. And this is the reason we are all gathered here to testify how friendly and how loving we are kwa ajili ya mwenda zake. Je, wewe uwe leo huko, tutakuja. Je, jinsi tulivyo sasa ndivyo tutakavyokuwa tukiitwa majina yetu kule mbinguni? Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana mimi na wewe, kama hatujajiandikisha, Biblia inaniambia kwamba sitaangaliwa jinsi nilivyokuwa, lakini nitaangaliwa kwenye kitabu kinachoitwa ama maandiko inachokinena kitabu cha uzima, na kama sitaitika mahali pale, yangu ni kuambiwa, "Pande yako ndio hii." Amen. Haleluya. Pande yako ni gani? Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Pande yako itakuwa ni ipi? Utaitika jina pande gani? Wakati ni sasa. Nathan ashaacha yote ya hii dunia, ashaenda zake, na yeye anajua alijiandikisha wapi. Wewe umejiandikisha wapi leo? Kwa maana mimi sitaki nijipate katika pande ile ambao sijajiandikisha. Nang'ang'ania kujiandikisha. Je, unang'ang'ania kujiandikisha katika upande wa uzima wa milele? Amen. Je, unang'ang'ania kumtafuta huyu Mungu, kumtafuta huyu Mungu kwa kumtafuta, kwenda kwenye madhabahu yake, kwenda kwenye kanisa lake kwa ajili ya kuandikisha jina lako? Kwa maana iwapo mtu yeyote hajaonekana katika kitabu cha uzima, maandiko inaniambia utatupwa katika ziwa la moto, tutatupwa katika ziwa la moto, kwa maana hatujajiandikisha. Hakutakuwa na huruma, hakutakuwa na nafasi tena ya kumwambia Mungu, "Tafadhali nisamehe, nilipotea kidogo." Itakuwa ni wakati ukapate kupata kile ambacho ulipanda. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Nani tuko pamoja? Nipungie mkono mtu wa Mungu. Nipungie mkono mtu wa Mungu kama tuko pamoja. Unajua tuko katika safari ya kwenda mbinguni, na tutaenda kwa maana tuko katika safari. Vitu vizuri vyote tutaacha kwa sababu kuna mahali tutaitwa. Yangu ikiitanwa saa hii, nitaenda na tai zangu na mavazi yangu. Bwana Yesu na apewe sifa. Jina lako ikiitwa saa hii, maana kuna mahali umejiandikisha, utaitwa kwa maana umeitika hapo. Bwana Yesu na atukuzwe. Swali ni je, umejiandikisha jina lako wapi? Amen. Napoenda kumleta mtumishi wa Mungu, nataka uwe na nafasi ya kumeditate jina lako limeandikwa wapi. Twasongea mbele zako, Bwana wa mabwana. Twasongea mbele zako, Bwana wa mabwana. Bwana. Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako. Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako. Bwana wa mabwana, twasongea mbele zako. Bwana Yesu nasifiwe. Haleluya. Ningependa tunapoingia katika hali ya kuomba, ikiwa umesikia neno la Bwana, pigia Yesu makofi. Unajua kuna kusikia na kuna kuambiwa. Haleluya. Sasa ngeukia mwenzako na umwambie, "Sikia hayo." Haleluya. Tuamini na tuombe. Baba wetu, Mungu wetu uliye mbinguni, mchana wa leo tunavunjika mbele zako tukuabudu, maana neno lako limetufikia jinsi ulivyokusudia wewe, na walio hapa Bwana ukawapa nafasi ya kusikia. Na ninakushukuru kwa kumtumia mtumishi wako, maana tunahitaji kujiandikisha kulingana na neno lako, Mfalme. Ninaomba Yesu ukatusaidie kwa haya, maana sio kwa uwezo wa mali zetu, sio kwa uwezo wa nguvu zetu, sio kwa uwezo wa hekima yetu, bali ni kwa neema yako. Wacha Bwana sauti yako ikapenye kwa mioyo iliyo ya mawe, ikawe mioyo iliyo ya nyama, kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba wetu wa mbinguni, katubariki ambao tumesikia, na ukambariki ambao umetulisha kwa neno, na ni kwa Yesu Kristo sote tuseme amen. Amen. Haleluya. Tupo ama hatupo? Uliza mwenzako kama yupo. Hayo sio sauti ya watu wapo. Ebu muulize kama yupo ama hayupo. Halo? Munanielewa? Munaniona? Munanisikia? Jiulize huyo mwenzako, upo wewe marehemu mtarajiwa? Sasa hapo mumenyamaza. Hapo mumenyamaza, si ndio? Si hata mimi nipo marehemu mtarajiwa. Kwani unafikiri hii kifo nitaepa? Halo? Unafikiri nitaepa? Halo? Asanti sana. Haleluya. Hii yote munaona hapa, hata Yesu akija saa hii, maana hata mimi sijui, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini asipokuja, lazima tuonje hii. Haleluya. Tupigie Yesu makofi. Na si unipige uone, maana nimesema marehemu mtarajiwa. Na akienda, si ataenda kwa sababu Mungu alisema ataenda. Haleluya. Wengine tumeogopa kifo. Tumeogopa kifo. Na utajua ni kweli. Ukiona nyati atatokea pale, waliokuja na hii magari watasahau kama walikuja nazo. Watafuta hii barabara mtu akienda mahali ya juu, akiogopa kifo. Mungu na atusaidie sana. Na njia ya kuogopa kifo, maana kifo ni wale ambao hawamjui Mungu. Lakini ukimjua Mungu, hata ukienda Salvation Army, we do say, "Promoted to the glory." You are not died. Hallelujah. You just become a promoter to the glory of God. Hallelujah. Mungu na atusaidie sana. Kwa hivyo, nafasi hili ningependa kuandaa kwa ajili ya kushukuru Mungu kwa sadaka zetu. Kamilisho wa ibada ni kutoa. Na ndiyo maana mjamaa mmoja akasema, "Nahitaji kwenda mbinguni nikaone kabla sijakufa." Haleluya. Akaenda. Akafika. Akasema anataka kuona kuzimu na mbinguni. Akaenda. Akaonyeshwa. Mungu na atusaidie sana. Halo? Halo? Ai, kweli hatupo akia nani? Huyo mzee akaenda. Akafika pale, akaona kuzimu kunapendeza. Watu, marafiki wake wako pale, jamaa zake wako pale. Katoka hapo, wanasherekea, wanafurahia. Akaenda mbinguni, akapata watu ni serious business kama wewe. Uko serious hapa kama wewe si Mkristo, kama wewe mwanadamu. Jamaa baadaye akasema, "Mimi huko watu wako serious, siendi huko. Wacha nirudi huko kwa jamaa zangu ambao wanafurahia na wako sawa." Alipoenda kukafungwa. Na kulipofungwa, sasa kikaumana. Katiba ikabadilishwa. Moto ukaanza kuwaka. Mjamaa akaungua akiangalia ndugu yake, anamwambia, "Sikujui." Akiangalia rafiki yake, anamwambia, "Sikujui." Kule mbinguni akarudi tena, akaambiwa, "Hakuna nafasi yako, maana tayari ushafanya maamuzi." Kwa hivyo, ngeukia mwenzako na umwambie, "Fanya maamuzi." Haleluya! Tusimame ukiwa umeshika dhabihu yako. Ni wakati wa ibada. Wale mnaenda Catholic, wale mnaenda EAPC, wale mnaenda PCEA, wale mnaenda AIC, wale mnaenda ACK, we have heshima za ibada. Haleluya. Na naomba wale washirika ambao ni wa Kanywe Salvation Army wakuje hapa, ambao tutasaidiana kwa kupata kuchukua dhabihu. Thank you. Naomba tuheshimu tu ibada. Maana najua tumekaa tukachoka, lakini si unyonyooshe tu. Ekuru, mwikuo? Haya, ungameni. Tuheshimu ibada katika hali ya kutoa dhabihu zetu. Utakaa tu ukitoa. Hii ni heshima kwa ibada. Tuko kwa ibada takatifu. Wale wapendwa, kujeni hapa. Wale ambao ninataka kuwaombea kwa ajili ya kutembea na kutoa na kukujia dhabihu yako mahali ulipo. Asanteni sana kina mama. Hii hema ndio hema ya Asante. Good. Hapa kuna kikapu kubwa. Hiyo iende pale, kuna ile speaker. Kuja baba. Asante. Unaweza niwekea hapo, kuna hiyo speaker. Hiyo ekuru wajaze. Mko sawa kina mama? Asante. Wale ambao mnataka kutuma kwa M-Pesa, wale ambao watu kama sisi ambao kashi ni mzito, hatuwezi fikisha, kuna mahali tunataka kutuma saa hii. 0705, 0705 334 303. 0705 334 303. Itatoa Joseph Nyamai, Mumeru mwenzenu. Tuamini na tuombe. Baba wetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kipindi chema ambacho umetujalia kwa ajili ya kunyenyekea. Baada ya kusikia neno lako, Baba wetu wa mbinguni, tu tayari kunyenyekea mbele zako na kutoa dhabihu zetu. Naomba Bwana ukazipokee jinsi ulivyokubali za wale waliotutangulia. Nawe Bwana ukakubali ibada hili kupitia kwa njia ya kutolea, na amani yako Mfalme ikapate kututosha, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Band, Ama wametoroka? Naomba mahali unaona huyu mtu amevaa nguo ya white na chondo iko pale, tembea uweze kutoa sadaka yako tafadhali. Au ukitaka unaweza enda ukiwasalimia, itakuwa vyema zaidi. Mungu na atubariki sana. Naona Mbantia wako. Namba ni 0705 334 303 ya mchungaji wa Salvation Army Kanywe. Asanteni kwa wale wanaotembea. Kina mama, mtu wenu ndiye huyo analala hapo, mumsalimie kwa kutoa dhabihu yako hapo. Taka tuharakishe, maana tuko nyuma ya masaa. Tembea, tembea tafadhali. Tembea uweze kutoa dhabihu yako. Tembea uweze kutoa dhabihu yako katika njia spesheli ya kunyenyekea. Asanteni sana wanaotembea. Asanteni sana wanaotembea na kutoa dhabihu zao. Asanteni sana wanaotembea. Na kama huwezi fika mahali yupo, inua mkono, atatembea, atakuja. Labda ya miaka, tunaheshimu miaka. Ukiwa ukisimama, utasikia miguu inaimba soprano. Unaweza inua mikono. Mzee ni baraka na tunawaheshimu wazazi wetu. Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwabudu Bwana, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamshukuru Yesu, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, ikiwa umetoa, unaweza keti. Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona. Ameniona, ameniona. Yeye ni Bwana. Ameniona, ameniona, ameniona. Tukifika mbinguni tutaimba Hosana. Fika mbinguni nitaimba Hosana. Tukifika mbinguni tutaimba Hosana. Tukifika mbinguni tutaimba Hosana. Tutaimba. Sana. Tutaimba. Hosana. Tutaimba. Hosana. Tutaimba. Hosana. Tukifika mbinguni tutaimba Hosana. Fika mbinguni tutaimba Hosana. Tukifika mbinguni tutaimba Hosana. Tutaimba. Sana. Tutaimba. Hosana. Tutaimba. Hosana. Tutaimba. Hosana. Iguru tukaina, iguru tukaina. Iguru tukaina, iguru tukaina. Iguru tukaina, iguru tukaina. Iguru tukaina, iguru tukaina. Tukaina na Musa, iguru tukaina. Iguru tukaina, iguru tukaina. Iguru kwa Baba, gutiri na thina, no nginya tuthii kuo. Iguru kwa Baba, gutiri na thina, no nginya tuthii kuo. Iguru kwa Baba, gutiri na thina, no nginya tuthii kuo. Iguru kwa Baba, gutiri na thina, no nginya tuthii kuo. Iguru. Iguru tukaina, iguru tukaina. Tukaina, iguru tukaina. Iguru tukaina. Tukaina na Elija, asante sana. Iguru tukaina. Tukaina, iguru tukaina. Kaina ngero Ngai wakwa. Haleluya. Kaina ngero Ngai wakwa. Matuku makwa monthe, Ngai wakwa munene. Haleluya. Ngai wakwa munene. Ngai wakwa munene. Matuku makwa monthe. Narokera Ngai wakwa. Haleluya. Ngai wakwa, matuku makwa monthe. One, two, three, four. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Asante sana Ekuru kwa kunisaidia hii wimbo. Mungu awabariki sana. Asante kila mtu kwa kusaidia kwa hili. May God bless you. Si mseme amen. Hii neno ni ya thamani sana. Ukisikia mtu anakuambia, "May God bless you," mununulie choma. Thank you. Tuamini na tuombe. Baba wetu, Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni asante Bwana kwa kipindi chema umetujalia. Kila mmoja akaweza kunyosha mkono wake na akaweza kutoa dhabihu yake. Wengine wametuma kwa simu. Bwana, pokea dhabihu zao na ukainue kulingana na mahitaji ya mioyo yao, kwa maana wewe ndiwe Bwana unayetupenda. Kwa Yesu Kristo tuseme amen. Amen. Asante. Asante sana kwa hiyo nafasi, na asante sana kwa ujumbe ambao una nguvu na ujumbe ambao ni wa maana. Ati kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, regardless of the position. Haleluya! Hata awe nani, atahepa hapo mbele za Mungu aliyekuumba, ku account ile mambo uliyofanya. 2027 is coming. Hawa wanasiasa watakuja ku account. Tuliwapa nafasi, mlifanya nini? Amen. Ni mwanzo tu, ni practice ya hapa duniani, tukisubiri mbinguni tukaweze kupata ile justice, ile justice ya ukweli. Amen. Haleluya. Ya msemi amen. Hata ukikataa utasimama. Hapo hakuna msamaha. Sasa nataka, nimemaliza ibada yangu. Na ningelipenda nilete MC mwenzangu. Na kabla sijamleta, kuna mambo ningelipenda niseme machache. Kenya ni nchi ya sheria. Amen. Salvation Army ina sheria. Sawa sawa? Ina nini? Ina sheria. Na kwa sababu ya kupenda hawa wenzetu, maana wametoka mbali, wambunge, watu wakubwa wakubwa, wanasiasa wote, bila kusema majina yao, kwa sababu ya ile heshima ya kujinyima nafasi zenu kuja, nitavunja protocol na nitawapatia nafasi. Haleluya. Nimewapenda. Ninajua katika sheria sifai kuwapa nafasi, lakini kwa sababu ya kuwapenda, maana nyinyi ni wenzetu, sisi ni mabros. Amen. Sisi ni mabros. Sasa na siwezi kataa kuwapatia nafasi. Si ni sawa? Ama namna gani? Si munipigie makofi kwa sababu ya hiyo. Na hizi kwa sababu nimewapenda. Nanyi nataka mumpeane heshima nyinyi wenyewe. Mkiaddress wenzenu, kama ni kuaddress, heshima tu, siasa tu, kando tu, siwekwe mbali kidogo. 2027 is coming. Tutapatia nafasi. Kujeni hata makanisani, pole, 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 pole. Mahali kama huyu ndugu alikuwa na kazi alitaka kufanya, njoo pale, utapewa nafasi, uongee na itakuwa vizuri. Lakini kwa leo, kwa heshima ya marehemu, tafadhali, tuheshimiane. Na ukipewa nafasi na MC, please, usiite mwenzako. Usiite mwenzako. Kama unataka aongee, tufuate the protocol. Si ni sawa? Sawa sawa, wapendwa? Niko pamoja? Twi amwe? Sawa sawa? Hiyo tu ndio ninaomba kwenu. Maana tunawapenda sana. Si hata nyinyi mnawapenda? Mnawapenda? Mngelipenda waongee? Wanje? Haya, sasa, MC kuja, ili ya kwamba unisaidie kwa muda mchache mno, ili ya kwamba tukaweze kumlaza marehemu kabla ambuku lunch mbinguni. Maana akichelewa, anaweza kosa supper mbinguni. Ndio mmoja aliniambia nikiwa kule Ingo, ya kwamba tukikaa sana, atakosa kumbuku lunch, ile supper. Tafadhali. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ngetherieni ngethie Mwathani au. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ni mwega amagita yonthe. Asanti sana, antu betu ba Central Imenti, antu betu ba Kiagu, na antu bonthe ba Meru County, nontu bwa kurungama na mutana wetu Mwenda Nchamba, na tweya twinthe na itio kinene tumwingiria. Nani mbitagwa Franklin Mwiti Karuti, mbumite Igembe ria North. Muntu witwa Mwenda Nchamba, twaritaa noe ngui kiri Kameme ka Thiri FM na Meru TV mwaka jwa 2018, 2019, turainga mwaka jwa corona, na no mbukumirie Kamemene. Na nandi Mwenda was a very serious man mantuine jakonie siasa, na akiakua stop kinya Kamemene, mantu jonthe kajaromaa. Kwa hivyo, kwa heshima ya Mwenda na familia yake na kanisa lake, muthinjiri ambirira atiri, uti siasa. Kwindi kwi siasa tukwenda? Uti mbi? Uti mbi? Na uti kuringira na siasa mpi no bakurira a? Kethaa bukurea kuringira pastor mpi atumirira ciana bukurira. Uyu ukoolwa aringire mwanasiasa rui, ukethirwa watitie anene. Nungwata ka utungwata? Ungwata ka utangwata? Mea kuri antu baiji kuringira antu bompe mono, inya Karuti aria, "Ndio baba, ndio huyo." Hapana. Kethaa iburera ucangilia ruteto, kinya mwanasiasa atita atia? No gea kwona ucangiliwa, point, marks ikuura. Ti sawa sawa? Bwa yeli. Au aweta mwanasiasa wita muntu ungi, au a MC etane, kou nkabwita. Na antu bai betu bonthe, kou ndienda wita tuthomerwa rwono, tuthomerwa rwono rwa Mwenda Nchamba. Mwenda Nchamba arari mwana kanisa, na etigira arari aria ikio kanisene aretawa ko Sergeant Major. Kwou ibande ni muntu umunene mono kanisene, ko Sergeant Major, na kou nontu i muntu o kanisa, mantu jaa jonthe jabati kuthira kikanisa. Ti sawa antu betu? Bungwata ka butangwata? Na nkabwira antu bonthe baria barasapotete mantu jaa, aache wanasiasa ibetu baritite ngugi kaithamuro, nkabwetera bo one by one, baria batutethetie mwanka twakinya aria tukinyite. Ndienda gwita Dennis Mugambi nikenda omba ututhomera rwono rwa Mwenda Nchamba, na rukathomwa na kaju ka mwaki o kau kaandikite. Uu uri rutere na wethirwa ati kutafuta vizuri, umbutauraire kanini kanini, wambwira nata kwaua. Ti sawa sawa? Dennis Mwenda, iju. Twitumira 1 hour aki, thaa 9 ndarika 1, nkethirwa ndi kuthanania kameme njirera. Kwou nkethirwa ndi na kameme kangi ka kuua tosha. Karibu sana, Brother Dennis Mugambi. Bwana asifiwe. I'm Dennis Mugambi, brother to Linus. Alikuwa brother in law, a very nice one. Mtoto wa Mathai wa Lanchipa. The late Mwenda Nchamba was born in 1990 in Kanywe village, Kanywe sub-location in Makandune location, Kiango division, Imenti Central sub-county, Meru County. He was son of Charles Gitonga and Priscilla Kamene. He was born in the family of four children, namely Juliet Kinanu, Elphas Mugambi, Mike Mutumiri, and Boniface Karani. He was brother-in-law to Peter Mutembei. He was uncle to Mitchell Kendi, Elvis Monene, Happy Success Makena, Shanice Gaki, and Ryan Mulimi. On marriage life path, the late Mwenda Nchamba met Lynette in year 2016 and fell in love. In the year 2018, December, they got married. They were blessed with lovely children, namely Angel Tasha and Ian Tenden. On education part, the late Mwenda Nchamba joined Kanywe Primary School in 1996. In the year 2008, he joined Kathene Secondary School, where he did his KCSE 2019 to 2021. He did his first diploma in journalism at MIP College. He did not stop there. In 2022, he decided to advance in diploma, where he joined MKU University to pursue a degree in mass communication and journalism, which was ongoing until he met his death. About church life, the late Mwenda Nchamba was a committed member of Salvation Army Church since his childhood. He served as a church chairman. Until he met his demise, he was serving as a co-sergeant major in his church. About work life, the late Mwenda Nchamba started working at Thiri 101.2 FM and Meru TV in 2016, which is Bonten Media Group. He has been blessing many through his shows, Mathabau ja Thiri and also Rumuri Rukiri. Also, he served as a PA of the late Madam Eunice Karegi, former MCA Kiambu 1. About social life, he was social to everyone. Nathan was a kind-hearted person who put other first. He helped many, whether he was capable or not. He was jovial, good listener, and trustworthy. He was kind of a person who would tell you the truth no matter how painful it would be. He was flexible enough to try and fill in gaps whenever need and offer the comfort and shoulder to lean on. Nathan loved cooking and traveling and also watching TV. Health and demise. He felt unwell on 17th Tuesday, 2025. He was taken to Grace Park Medical Center for treatment. On arrival, his blood pressure was very high. He was admitted in the ICU for closer monitoring with, while being controlled pressure. On Wednesday, he was scheduled for endoscopic evacuation with EVD after he went for the CT scan and discovered he was bleeding in the brain. He went for the surgery on Wednesday at 8 p.m. and after surgery was taken back to the ICU, and on Saturday at 5:20 a.m. was pronounced dead. Asante Mugambi. Kanyene kau ndenda gwita Lucy, kenda athoma tribute ya mwekuru wa Mwenda Nchamba, then Karo akwi awa pia athome tribute ya ana, then Mike akwi apa athome tribute ya brothers and sisters. Karibu. Good afternoon, everyone. Thank you for being here today as we gather to honor and remember Mwenda Nchamba. My name is Lucy, and I'm a close friend to Lynette, who is Nchamba's beloved spouse. It's a deep honor to stand before you today and share tribute on behalf of Lynette, who wanted to express her love and memories but felt it would be difficult for her to do it personally. With great respect and love, I would like to share the ones from Lynette. My dear husband, from the day I met you, my life was filled with nothing but joy and happiness. My love, you loved me dearly, and our marriage life was good until our last moments with me. You truly cared for us. We have never lacked anything because our family was our first priority, and you gave it all. Even during our misunderstanding, you made sure we made peace and solved the problem the same day. Though you have left our children too young, I will tell them every day of the kind of dad you were and the amazing husband you were to Mommy. I will live to make sure I honor your legacy through our children. You are my best friend, and even in death, you remain to be my best friend. You are a true gentleman who loved his family entirely and could do anything to see us happy and comfortable. Gone too soon, but in our hearts remain forever, my love. May your soul rest in eternal peace. I will read the tribute on behalf of the children. Dad, you are our hero. We may not understand why you had to go, but we know how much you loved us and made us feel safe. You made us laugh, gave us the best hugs in the world, cooked for us, carried us on your shoulders, played with us, gave us bedtime stories, and provided for us. We would really have wanted to see us graduate and become the stars you would be proud of. We promise to be brave and kind just as you are. Just promise us that you will watch over us. We'll miss you so much, Dad. Thank you. Tribute from brothers and sisters. Bro, thank you for being a beacon of love, wisdom, and strength. We see you as a great person who carried everyone, has a large heart. Bro, you never separated corns from beans. You taught us how to relate and love people, our dear bro. If tears could wake you up, we would cry the rest of our life. Thank you for the laughter, the lessons, and countless memories. We will carry your memory in our hearts forever and strive to honor you in all that we do. Rest in eternal peace, dear. Thank you. Asante. One, two. One, two. Thank you. One, two. Riria turataukirwa ni umwe wa endwa betu, ni tujuragwa ni kithiki, kuringika kunene, amwe na nkoji cia nkoro gwitikira wendi bwa Mwathani Murungu. Amwe na bo ni twambairia kwibanga kubatia aria muthia na rugendo ruu rwambairia aja Cool Breeze Funeral Home. Iji nio Mwogi Njeru Buru Meru, iria iri mwikano jwa barabara Kirachene, kilomita 3 aki kuuma Meru National Polytechnic, barabarene ya kwerekera Nanyuki. Cool Breeze Funeral Home, ni tujanaga utungata ta buu, gwika miiri na kugita postmortem, na marei jetu ni ja kuguna mukuju waku. Turi na guntu gukunene na kutheru gwa gwika miiri, ngari cia gukamata miiri na kinya mathanduku. Ni tuborairia na kuumiria baria bataukiri ni endwa bao na njira ya kubariria mbere ya tutirothora na kirombero gietu. Turi na parking ya kung'ana, restaurant na minimart, aria ateja betu baurukaga beterete gutungatirwa. Kumenya mantu nkuruki, turiungire obichine cietu Kirachene Meru, kana turingire thimu gukurukira namba iji, 0798 715 653. Obichi cietu iruguragwa mathaa 24. Cool Breeze Funeral Home, for services you can trust. Turi na kwithikira tugikumenyithia gikuo kia Nathan Mwiti Gitonga, wijikene mono ta Mwenda Nchamba wa Thiri FM na Meru TV, kiria kionekanire tariki 21 mweri juju jwa ithantatu mwankani juu, akiamukira utungata cibitarine ya Grace Park aja Meru. Mututigi Nchamba arari mutano Charles Gitonga Ntombikiri na Priscilla Gitonga. Arari mukuru wa Lynette Nkatha Mwiti. Mututigi Nchamba arari ithe wa Abigail Gatwiri Mwenda, Angel Tasha Mwenda na Teide na Ryan Mwenda. Arari mutono ngina wa Elifas Mugambi, Mike Mutumiria, Boniface Karani na Purity Kinanu. Arari son-in-law wa John Marango na Adelina Kathambi Marango. Arari brother-in-law wa Anthony Muriuki, Dennis Mugambi, Peter Mutembei, Elose Kagendo, Justa Kawirie Mugambi na Michelle Murono Mutumiria. Nchamba arari uncle wa Kendi, Elvis, Shanice, Ryan, Makena, Brian, Chris na Mutethia. Mututigi Nchamba arari mucore wa babaingi na akaririkanwa i mawega jawe na kwigika thiri. Acore na antu ba nja ni bagutirimana mukaweni jwa Midtown, Mutindo Kangangi, Nkobu Prime Hotel, Mitungu na Kanyue Kiago World niuntu bwa maromba na mibango ya mathiko. Mwiri jukaritwa Cool Breeze Funeral Home ntuku ya Jumamosi, tariki 5 mweri jwa 7 mwankini juu, kwambiria thaa 2 cia rukiri, na nyumene ni mathiko mucii kwao Gacibini Kiago World o ntuku o iu. Mutonocia, baba, ni turakwendete indi Murungu akwenda nkuruki. Nogoka bwega, Mwenda Nchamba. Nwethiritwe ugicwaa naria ukagura mabati ja kwimba nyomba yaku na style iria ukwenda? Duralong Mabati Factory Limited, turi aja niuntu bwaku. Ni twendagia mabati ja rangi mwanya na ja mithemba mwanya ta Duralong Tile, Box Profile, Durahome kana Corrugated, Duralong Roman Tile na maguri ja kuguna mukuju waku. Mbitawa Muthomi kuma Duralong Mabati, ni ni operations manager, na ringi ndi quality control officer. Duralong Mabati, tubwithacia mabati ya mithemba mwanya mwanya na rangi mwanya mwanya. Kwina rangi ya blue, charcoal grey, na iria ingi imbingi uro wisi. Tubwithacia na accessories ciayo ya ridges, twina ona kinya misumari na rubber washers. Tugitaa mabati yetu kulingana na ithimi bia nyumba yeku. Nkuruki ni tukamataira ateja betu mabati mwanka mucii. Duralong, turi Isiolo, barabarene ya kwerekera Isiolo Airport. Kumenya mantu nkuruki, turiungire obicine cietu kana uturingire thimu gukurukira 0110 581 292. Duralong Mabati Factory Limited. Tested, approved and trusted. Harriet Botanicals Meru Branch. Turi Meru Town, Greenwood City Mall, first floor, shop number F34. Hi, welcome to Harriet Botanicals Meru Branch. Nitwendagia ndawa cia untwire na cia gutiriti mirimo mwanya mwanya. Turi na ndawa muthemba jwa Harrowet ya fertility na hormonal imbalance kiri ekuru, Tediwet kiri antu arume baria bari na low libido na infertility, Sagawaita ya asthma na thina ingi cia kibara kiri aana, ekuru na antu arume, Mosip Shot ya high blood pressure na sukari kiri aana, ekuru na antu arume. Busareki ya acid na thina ingi cia kiu kiri aana, ekuru na antu arume, na supplement cia kwongera mwiri inya na gukandana na mirimo kiri antu arume, ekuru na aana. Harriet Botanicals, nitwitikiritwe ni thirikari kwendia ndawa cia untwire. Kumenya mantu nkuruki, turiungire obichine cietu kana uturingire thimu gukurukira namba 0723 341 168. Email ni info@harrietbotanicals.co.ke. Website ni www.harrietbotanicals.co.ke. Anwiji no waranirie na obichi cia Meru TV na Thiri FM ukaigua kuri na untu buti ukugwiria kuuma kiri programu iria igweta ruone. Nandi no utume maoni jaku gukurukira email yetu iria ni merutvcomplaintcenter@gmail.com, kana uturingire thimu gukurukira 0114 190 962. Meru TV, kionere mwanya. Mugeni a Meru, haja i Harriet's Botanicals, Meru Branch, turudila na ndawa cia alternative medicine na supplement cia gutethia mwiri jwaku. Aja twina ndawa igwitwa Arolwet, na iku balance hormones na anything reproductive health for women, baria bakwenda iku bena thina cia infertility issues, or ukwenda iku balance your hormones, ethwa wina fibroids, endometriosis, ovarian cyst, kana PCOS, kana wina urinary tract infection, thina iu cionthe iria ikuhusu antu ba muntu muka. Alafu iji ingi itawa Tendwet, ii ni men, baria bena infertility issues, kana muntu akwenda iku balance hormones ciawe, kana wina low libido, erectile dysfunction, infertility issues, or muntu tu ukwenda ikunywa for detox. Alafu aa angi twina Sagawaita. Sagawaita ni respiratory issues, kana thina cia kibara, muntu wina asthma, bronchitis, tonsillitis, kana sinusitis, thina cionthe na inya ku boost the immune system. Alafu iji ingi itawa Mosipchot, ni metabolic health issues, baria bena thina cia blood pressure, blood sugar, baria bakwenda iku cleanse their kidneys, kana baria bakwenda iku kuthambia ndamu yao. Alafu aa angi twithairwa supplement ja itawa Vitality Mix, ina moringa, ina spirulina, ina chlorella, ina stinging nettle. Alafu kwina ii ingi itawa Immunity Mix, ni ku boost the immune system. Nwethiritwe ugicwa na aria ukagura mabati ja kwimba nyomba. Nwethiritwe ugicwa na aria ukagura mabati ja kwimba nyomba yaku na style iria ukwenda. Duralong Mabati Factory Limited, turi aja ni untu bwaku. Nitwendagia mabati ja rangi mwanya na ja mithemba mwanya ta Duralong Tile, Box Profile, Durahome kana Corrugated, Duralong Roman Tile na maguri ja kuguna mukuju waku. Mbitawa Muthomi kuma Duralong Mabati, ni ni operations manager, na ringi ndi quality control officer. Duralong Mabati, tubwithacia mabati ya mithemba mwanya mwanya na rangi mwanya mwanya. Kwina rangi ya blue, charcoal grey, na iria ingi mbingi uro wisi. Tubwithacia na accessories ciayo ya ridges, twina ona kinya misumari na rubber washers. Tugitaa mabati yetu kulingana na ithimi bia nyumba yeku. Nkuruki ni tukamataira ateja betu mabati mwanka mucii. Duralong, turi Isiolo, barabarene ya kwerekera Isiolo Airport. Kumenya mantu nkuruki, turiungire obicine cietu kana uturingire thimu gukurukira 0110 581 292. Duralong.